Vajtswv txoj lus hais tias, nej xav hais tias nej muaj cuab kav txiav txim rau lwm tus no los? Yog nej txiav txim rau lwm tus, nej yuav tsis muaj lus hais daws nej zaj. Thaum nej txiav txim rau lwm tus, yog nej txiav txim rau nej ntag, rau qhov nej twb ua txhaum ib yam li lwm tus thiab. Peb paub hais tias qhov uas Vajtswv txiav txim rau cov neeg uas ua phem ua qias ces nws yeej ua yog lawm, tiam sis thaum peb txiav txim rau lwm tus los peb tseem ua txhaum ib yam li lawv thiab. Yog li peb tsis muaj cuab kav txiav txim rau leej twg li. Peb yeej paub hais tias qhov uas Vajtswv ua siab dawb siab zoo rau peb, yog nws xav kom peb tso peb tej kev txhaum tseg. Tiam sis yog hais tias peb pheej tawv ncauj thiab tsis kam tso peb tej kev txhaum tseg, ces twb yog peb ua kom Vajtswv chim thiab txiav txim rau peb lawm. Hnub uas Vajtswv txiav txim ncaj ncees, nws yuav txiav txim hnyav heev rau peb cov uas pheej tawv ncauj, rau qhov Vajtswv yeej muab nqi zog rau txhua tus raws li tes hauj lwm uas nws tau ua los lawm. Vajtswv yuav muab txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau cov neeg uas muaj lub siab ntev thiab niaj hnub ua zoo, thiab xav kom Vajtswv pub koob hmoov rau lawv, qhuas lawv thiab pub txoj sia uas tsis txawj tuag rau lawv. Tiam sis Vajtswv yuav chim thiab npau taws rau cov neeg uas ua raws li lawv lub siab nyiam, lawv tsis nyiam qhov tseeb, tiam sis lawv nyiam kev nruj tsiv thiab nyiam kev phem kev qias. Txhua tus neeg uas ua phem ua qias yuav raug kev txom nyem thiab nyuaj siab, rau qhov Vajtswv yeej yuav txiav txim rau txhua tus tib yam nkaus. Thaum txog hnub uas Vajtswv txiav txim, Vajtswv yuav kom Yexus Khetos muab tej uas neeg lub siab xav nraim nkaus nthuav tawm. Tsis muaj ib yam dab tsi uas neeg yuav muab zais tau ntawm Yexus Khetos lub xub ntiag li.